Abersoch y tu ôl i mi, dwi yn ardal Machroes erbyn hyn. Ar fap yn 1609, mae ei lawr fel Marchroes, nid Machroes, a Marchroes yn 1783. Felly ie, Machroes ydy'r enw erbyn hyn, ond ie, yn 1609 Marchroes a Marchroes yn 1783. Borth fawr ydy enw'r traeth yma gyda llaw. Ar ôl i chi ddod o Machroes, mi ddwch chi drwy glwb golf Abersoch a trwy'r pentre i hun. Digonad o ddewis o siopa, a mae yna dwll yn y wal, caffis, lle i gael 5 munud. A mi ddwch chi at harbwr i geg yr afon soch yn fan hyn. Mae'r daith yn parhau y tu hwnt i'r cychod ymlaen ni. Ac yn y bwlch yn fanna, mi welwch chi fynydd tir y cwmwd. A mi o'n iam dir y cwmwd. Traeth Tyn Tywyn di fan hyn, a mae'r golygfeydd o ynysoedd tudwal bai Ceredigion, maen nhw'n werth i gweld Abersoch y tu ôl i mi. A reit rownd wedyn i le fyddwn ni'n cerdded am fynydd tir y cwmwd. Ia, traeth Tyn Tywyn ydi fan hyn, traeth Tyn Tywyn. Ond ar fap yr OS mae'n deud traeth Castellmarch. Rwan, mae plasty Castellmarch, dafliad carreg, fforcw. Hen blasty. A un o fy hoff chwedlau yn y byd o Castellmarch. Mi oedd na foi yn byw yna o'r enw March ap Meirchion. A mi oedd ganddo fo gyfrinach, mi oedd ganddo fo glistia ceffil. Dy, oedd y cliw yn yr enw, March ap Meirchion. Ta waith, doedd na neb yn gwybod y gyfrinach yma. On i bai am y barbwr Bifan oedd yn torri wallt o. Oedd Bifan wedi cario'r gyfrinach ers blynyddoedd lawer. A be nath o, oedd ddim yn gallu dal y gyfrinach ddim mwy, mi aeth o allan i sibrwd y gyfrinach i'r tir, a'r gorstir lle oedd na frwyn yn tyfu, ac oedd o'n teimlo'n well. Oedd wedi dal cyfrinach y brenin cyhyd. Ta waith, mi benderfynodd March ap Meirchion bod o'n mynd i gael parti mawr. Oedd o'n frenin doeth, oedd o'n greu pawb yn hapus yn ei diriogaeth, ac ie, oedd pob wrth i fod efo, felly dyma fo'n cael parti. A dyma fo'n gwahodd pibydd i ddod i berfformio yn y parti. A be nath y pibydd? Oedd gweld corstir hyfryd a torri tam a trwchus o'r corstir fel pib. A dyma gyrraedd y parti. A dyma ddechrau chwthu noda. Ond dim noda ddoth allan. Be ddoth allan oedd? Clistia March sydd gan y brenin. Clistia March sydd gan y brenin. Medda pawb wedi dychryn. March ap Meirchion yn flin, tynnu gleddyf allan ar fili, oedd o'n mynd i ladd y pibydd. Ond dyma Bifan y barbwr yn dweud, na, yma i iddo, dyma fo'n codi'r cleddyf, a mi oedd Bifan y barbwr yn mynd i chael ei sori, oedd rhaid i fi ddeud wrth rywun. A mi bwyllodd March, a mi chwerthodd, a mi deimlodd yr hyddhad fod y gyfrinach allan i bawb, a mi dynodd i goron a dangos i glistia, a mi oedd pawb yn clapio, a mi fod o'n ddewr ac yn ddoeth, ac yn meddwl fod o'n un da. A dyna chi, chwedl Castellmarch, March ap Meirchion. Mae'n stori dda. Ac ar ôl hynna, aeth hi'n homar o sesh, gawson nhw barti i ddathlu'r clistia ceffil. Felly ia, traeth Castellmarch, traeth Tyn Tywyn, ond y Castellmarch ydy'r enw ar fap yr OS. Ac os gewch chi gyfle, mae rhaid i chi ddod yma, mae'n hyfryd yma. Bendigedig. Yn y pen draw, mwncw, yn yr hael, mae criciaeth sydd yn tynnu tuag at derfyn yn llwybr ni, ond yn ôl yn fan hyn ar draeth Tyn Tywyn, mi welwch chi yr olion yma. Os ydy'r amodan iawn, yma'r tywod wedi mynd neu ddod. Dyma chi olion o goedwig, coedwig cyn hanesyddol. A mae'r boncyffion, y bonion, i'w gweld mewn amball i le, fel y gwelwch chi yn fan hyn. A mae'r olion wedi cael eu harchwilio ac yn cael eu harchwilio pan mae'r amodau'n gywir gan bobl glyfar ac archeolegwyr ag ato. A dyma ni'r olygfa ar ôl cyrraedd i ben mynydd tir y cwmwd. Tyn Tywyn o dan o'n i. Mynydd Cilan. Ynysoedd
sy'n sidwel a bai ceredigion ar ddwrnod llonydd hyfryd. A dyna'r llwybr yn newid a dyna sydd yn braf, da chi'n mynd o draeth tywodlyd un iliad a da chi ar fynydd a'r golygfeydd yma wedyn i'w gwerthfawrogi yr iliad nesa. Dyma ni ar di blaen mynydd tir y cwmwd ac mi welwch chi'n hyfaillu yn fan hyn y tu ôl i mi. Mae yna rhyw fath o ddelw yn sefyll yn fan hyn, alwch golygfeydd ganddo fo. Mae ganddo fo rhyw fath o ddelw mers 1919. Solomon Andrews oedd y cyntaf i reid o. Da ni'n meddwl pen ddelw o di blaen llong. Rhyw fath o dderw mawr oedd o, debyg i Poseidon, a mi gafodd ei osod yma hyn i weld y golygfeydd yma. A mae pobl yn dod yma ers hynny i weld y delw yma. Mi gafodd yr un gwreiddiol i ddifrodi gan fandaliaid yn y 1970a. Dyn tin wedyn yn ei lefo i roi yma i'w erydyn yn fwriadol efo'r elfenna. A wedyn, ia, y darn mawr hiarn yma i edrych ar y golygfeydd o'i flaen. Gafodd ei osod yn 2002 gan Hugh a David Jones a Berwyn Jones. Ond ylwch, trwy dydd bob dydd mae'r delw yn cael gweld hyn. Gwych. Mae'r daith neu'r cymal yma'r daith yn swyddogol yn gorffan ar wylod y lôn o'r fan hyn, sef Plas Glynweddw, oriel gelf gyhoeddus hynaf Cymru, a'r caffi newydd ar ochr y plas. Nes i sôn am Solomon Andrews, dyn busnes o Gaerdydd, fod a ffardelw i ben mynnu tir y cwmwd yn gyntaf, ar ôl iddo fo brynu fan hyn. Mi nath o agor fan hyn yn 1896, fel oriel gelf. Mi gafodd fan hyn i adeiladu yn 1857 gan weddw Sir Love Jones Parry, Elizabeth, o ystad Madryn yng Nghanol Llŷn. Teulu dylanwadol am sawl rheswm a'i bwriad o treulio gweddill i hoes yma, ond y gred ydy na chysgodd i'r un noson yma, coeliwch neu beidio, er gwario 20,000 yn ei adeiladu a iddo drefnu. Ond mi oedd hi'n ymweld yn gyson i weld ei chasgliad sylweddol o weithiau celf drydfawr. A'r golygfeydd oedd ganddi hi, neu petai hi wedi aros yma o leia, o'r môr ac o fai ceredigion yn odidog. Ia, caffi y plas ar agor yn amlach na fideo. Dydy o ddim heddiw, mae'n wyl y banc, felly gwnewch siŵr fod y caffi ar agor i chi gael panad ar ddiwedd siwrna. Fel arall, dyna ni ddiwedd cymal rhif 5 yn taith ni. A mae'n nghoesau i wedi... Wel, wedi blino. Goesau di'n... Mae hi 'di blino hefyd, dwi'n meddwl.